Io e la mia mamma Io e la mia mamma Siamo molto diversi Io e la mia mamma A volte ci siamo perse Io e la mia mamma Ci siamo anche ritrovate Io e la mia mamma Forse non ci siamo mai lasciate Io e la mia mamma A volte ci siamo fatte del male Io e la mia mamma Tra noi spesso non è stato ideale Ma io e la mia mamma A modo nostro ci vogliamo bene E questo ci sostiene E voi?